Ae tou te toe ofo alofa ma faatalofa atu i le maimoaga a le atunuu, Samoa, e le gata i Samoa nei so o se tafa o le kelope, maua mai ai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. Se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina. Laulausasaa ai le tofa ma le faautautaga nei o tatou tama ma tina matutua, i latou ua loa le silafia, e le gata i so o se tafa o le soifua ma le ola i si o tatou atunuu, a o le tele o luitau o lo o fesagai ma le talutalufou aemaise foi o lenei vaitau, ia, pei o le matua o le soifua, o le tele foi lena o le silafia i le soifuaga ma le agaiga o feau ma galuega. Vaiaso ua tea lea sa faafofoga ai i le molimau a le Afioga ia Ae. O le afiafi nei, ia, lea foi ua asia se tasi o tina matua, ia, o le afioaga o Fusi Safotulafai, ia, aua foi lana faasoa i le tulaga o lona soifua, ia, aemaise foi o lona soifuaga galue, ia, ma le tulaga i le tautuaina o le nuu ma le ekalesia. Atonu e taua, leaga e ese foi luitau ma ma le soifuaga na ola ai nai o tatou tuaa i la ona aso, ia, ma lenei foi vaitau. Atonu e taua la latou faasoa i luitau sa o latou feagai, e fai foi ma lui mo tatou i lenei talutalufou aemaise o augatupulaga, ia, e faaosofia ai mo e aluaga i se feau taua, ia, mo le maimoaga o lo tatou atunuu. Malo le soifua manuia tinā. Ia, malo lava le usuga. Lea e faafofoga Samoa ma le lalolagi. Ia, e lelei lava lou taua pea o lou suafa, ia, ma ni talaaga o nai ou tuaa, ia, o lou aso soifua, ia, ona faasolo atu ai lea o ta fesili. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, o ou matua, o Lagaaia ma Fusi. O ou uso e toalua, toalua foi tama. Toafa lea o matou, ia ua maliliu uma ia nai ou matua faapea foi ma nai ou uso. Ae toe o au lea o lo o ola mai nei. O lou olaga, na ou aoga mai lava o laitiiti. E alu lava si ou tinā ave au i le fale o le faifeau. E le tulia lava na o au. E alu lava taitai lou lima ma o lea i le fale o le faifeau. Ia a tuua foi, ia ta te alu atu o le a ou alu i lou aiga, o la e nofonofo mai si ou tinā i lalo o le laau faatali mai au. O lou olaga, na o au lava, na o au lava. Ua maliu si ou tuagane o laitiiti, o le tala lena a si ou tinā, na maliu lava o laitiiti. Toe ai lea o au. E i ai le afafine o lou tamā i le fafine Satupaitea, ia o se teine na na fai ma ou uso. Na sa matou ua maliliu uma lava. Ae toe lava o au. Ia, ua lava tiai lou aiga, ia o le uu i inei i le aiga o si au fanau. Oi! Pei o le tala lena e fai nei. O lou olaga, e filemu. Ou te le soona alu i se mea, ou te nofonofo lava i le fale. A faiaoga le faifeau, e sau lava lou tinā aumai au i le fale o le faifeau i le aoga. A tuua, e sau foi avatu au i le fale. Ua oo nei ina ua ou vau i Papauta, ia, ua e le mafai ona nofo lou tinā, e alu atu lava i aso uma aso uma e vaai au, aua o lea faatoa aveese au. Pei o tulaga na e le galo ia te au ou matua i le la tausiga o au. Pei o mea. Tina, manu o maua le avanoa e ta te le i mamao. E mafai ona e toe talatala aua e tasi lea aoga e ese le taua i la aso le aoga faifeau. Oi, ia. E mafai ona oo ai sau faamatalaga ma le faiga foi i na aso ma lona Faafetai o taua. lea ua ou malamalama. Ia, a o ou laitiiti, e alu lava si ou tinā momoli au i le fale o le faifeau. A tuua, e alu atu foi si ou tinā aumai au i le fale. Ina ua oo loa ina ua ou aoga, tulaga lua, ia ou te alu lava i taimi foi e masani ona gasolo ai tamaiti. Ia, tuua, e alu atu lou tinā, nofonofo i le vaivao, faatali matou. Ia aumai matou i le fale. Ia, oo foi ina ua alu papauta, ia e le mafai ona nofo lou tinā. E alu atu lava lou tinā e vaai au. E alu atu, e le mafai ona fia nofo, e maligi ou loimata. Ia te te i se taimi o malologa o le aoga, ia vaai mai ua nofo le tinā i lalo o le laau tetele i lau pauta. A o sau, o si ou tinā, e maligi ou loimata. Ou te faanoi i faiaoga se i ma o mai ma lou tinā. Ona ma o mai lea, a ua le mafai foi, ua manao foi ma te o e momoli au. Ia o le a taatia i i lea vaega e le ati. O lou olaga, o se olaga filemu, e le mafai ona ou fealuai. Ou te nofonofo lava i tafatafa o ou matua e fai a la feau. Faatoa ou alu ese nei lava ina ua ou matua ma nai ou matua. Fai lava lou aiga o la e soifua uma nai ou matua. Ina ua oo ina ua maliliu, ia lea faatoa ou oo mai i inei i le aiga o si au fanau. Ia pei o le tala lena. Lou ta o le vala lea. E mafai ona e faasoa faafefea ona lua fetaui ma le toeaina? Ia faafetai. O le faalogo mai lau fanau. Sa i ai le malaga a le nuu lenei, na o atu i o i le matou faaitu. Sa mau la i Vaitoomuli le nuu lenei. E o lava la e faigaluega i le faatoaga, ia omai nonofo i Vaitoomuli. Ae a oo i le po, ua sau le evaga a taulelea ia matou. Ia pei o le mea lena na matou masani ai. E mafai ona e talatala i nai vaega taua o le lua mafutaga ma le toeaina. Atonu foi e taua, e le gata e taua, leaga e tasi lea vala e ese le eseese. Ia, o le soifua faiaiga o le talutalu fou ma nai tuaa i aso ua mavae i le alofa sa faavae ai aiga. E ui i na taimi i le mativa, le tagolima sa tau fatufatu ai aiga, ae na matuā mapo ma lelei. Te masalo foi o le mea lena e le toe fia foi ai faaala, o le alofa faamaoni o le toeaina ia oe. E mafai ona fai ona e talatala i nai vaega taua o le lua mafutaga tina, atonu foi e taua mo le faafofogaaga a le atunuu ma le aufai polokalame, ma aufai aiga uma lava. O le ma aiga, se aiga fealofani. E ita le toeaina pe a ou alu ese. O la e faafofoga mai lau fanau. Seivagana ni mea faitele a le aulotu o mea a le nuu ou te alu ai, ia o le taimi lena e fiafia ai aua o la e iloa la ou te alu i le mea la e i ai tina ma... Ia, o le mea lena. Malo faafetai, tina. O aso la, ou te iloa ma talitonu, ese le leaga o le tamaoaiga ma le matitiva. E mafai ona e faasoa i le tulaga o le tausiga o nai oulua alo, o le faaaoogaina i le tausiga, e le gata o le mea e sue ai le pili, o le avega i le aoga, e mafai ona e faasoa ai i le tausiga o laulua fanau. Atonu e taua mo matou uma ma le faafofogaaga a Samoa, faamolemole. Ia, faafetai. A o le taimi lena a o i ai lau fanau, na e faafofoga mai le alii lena. I le taimi e o i aoga, ia, a le alu lou tinā, ou te alu e momoli i le aoga. O le taimi e tuua ai, ia e alu lou tinā e vaai, ona oo mai lea pe a tuua le aoga. A o laiti lava, aua e o lava ma taitailima o laiti. Ina ua oo la ina ua matutua, ia ua o lava latou, ua iloa o i le auala. Pei o le tulaga lena. Sa faigofie ona sue pili aoga i na aso, tau faaoga ai tamaiti. Ia faafetai, e le i faigofie, sa faigata, sa alu si au toeaina faigaluega, ia maua nai seleni, ia e tatanu goa le ie, tatanu goa le mea lea o le solosolo po o le e faaagaga se mea e manao ai, po o se mea e ave e faatau ai se latou mea. O a ni luitau na i ai i na aso? O a ni faafitauli na e maaia e taatele i le soifuaga o le atunuu na e tau matau ai i na aso? Ma lea e vevesi nei i le taimi nei i le leaga o le tamaoaiga. A o a ni faafitauli sa outou feagai i na aso? Ia ma la oe foi tau matau faamolemole. Ia, faafetai lava mo le fesili. Ia, e tele lava faafitauli. O isi, ia o isi tamaiti e mumusu e o i, aua e fefefe. Ia o nai isi tamaiti e valelea loa, e le mafai ona alu, aua e pei e musu e fefe e alu i le aoga. Pei o tulaga na, e i ai lava ma nai isi faafitauli. O le a le tulaga sa i ai le galuega a le toeaina e mafai ona e faasoa faamolemole? Galuega a le toeaina sa galue ai. Ia o lau toeaina e malosi lava e galue i le maumauga. Galue lava le toeaina. E aumai talo tetele e faapenei. Na, leai ou te le popole, ou te le pepelo. Ae e malosi lava i gaoioi. Galue i gauta i le fanua, faapotopoto, sau ma le avega popo, faapena tulaga i. Afai e tau sao le tala o maua, 80 ma ona tupu ou tausaga, le matua o lou soifua. O se tausaga ua matuā tele lea i le matou matau i le augatupulaga fou. E mafai ona aumai lau faasoa i se misiterio na e tausi ai lou soifua, fesoasoani mo matou e matou te mulimuli atu i ai. O le a le ituaiga tausiga na e tausi ai lou soifua maloloina? Ia, o le a foi le tulaga o lo o i ai i le taimi nei? Ua 80 ma ona tupu, lelei lau saunoa, mea uma, e leai se mea o faaletonu. Ia faafetai. E ta te nofo lava ta ita ma faapelepele lava ta ita. O ta ita lava e ala ai ona ta mai ma faaletonu i nisi tulaga. Afai lava ta te alu i po o fea se galuega ta te alu i ai, a ta le lava, tau loa malolo. Faapena le mea lea e i ai. Ae afai foi e te alu atu ae lavea i ina e afaina ai oe. Pe afai e te alu atu ae lavea i se mea ae lavea ai oe, ia o le mea lena e lavea e afaina ai oe. Pei o le tulaga lena. A le tulaga i le mea tau sami? Ia, O le a le mea tau sami e tausi ai lou soifua? Ia, o au ia, so o se mea ai lava ou te ai ai. Faapena le lou olaga. Lona uiga la e tatau foi la ona umi matou o le tai 80 aua leai so o se mea ai lava e ai ai. E tatau lava o le tagata lava ia, o le tagata lava ia i te i ua le manao i le mea lea e aumai. E mafai ona e faasoa i se tulaga o le lua tautua ma le auaunaga, le Ekalesia o lo o lua lolotu ai, le soifua tautua lotu, soifua lotu, po o fea lea e te lua lolotu ai i le taimi nei, ia oe ma le fanau, ia ma ni tulaga foi o i ai i le faatinoga o le lua soifua auauna i le Ekalesia. Ia, faafetai. O matou, e oo lava i le lotu, le lotu lava lea e tasi, tatou. Ia, a fai foi ni mea a le aulotu, ia e pae lava e sue lava mea e ave i saofaga a le aulotu. O le mea lea na maua i le ta talanoaga, ua umi tele na i inei. E leai se mafaufau o oe le tina e te toe asiasi i ou aiga i Faala. Ia, ua leai nisi toe fanau o si ou uso la i ai. Manaia. Toe tasi lava lau fesili faamolemole. O le a sau fautuaga faatina ua matua le soifua i tupulaga ma fanau a Samoa? O le a sau fautuaga ia mo tupulaga e le gata i le soifua galulue, ia a o le soifua tausi aiga ma le fatuaiga tausi? O le a sa oe fautuaga faatina? Ia, faafetai. Ia, o le fautuaga, e aua ne i tago i mea e foi lele e lavea ai ma so o se mea. Aua lava ne i tago i ai pe alu gaoi, ne i te i ua alu i mea faapena. E toe tasi lau fesili ua galo. E sao le tala e lelei lau ta piano? Leai. Leai, au ke le iloa. O le mea lea sa ou sau nei ou te fia fesili. Aua o au le isi ua leva ona ou fia ta piano, e aoga le galuega. O le mea la lena na ou tau matamuli ou te sau te fesili atu ia oe, ona o lea ua iloa e le loomatua ua 80 ma ona tupu tausaga ta le piano, ae fiu e tau faatulaga ou lima i le piano. Pe moi lea tala? E sese. Aua lea na ou sau, tau usu le tapese. Faapea, faatoa talitonu ina ne i ou fatua foi se tala, faapea le atunuu ou te fai tala fatu. Ae na ou sau lava faapea a maua se avanoa e ta ai se tapese ma usu, o se mea sili ua lava le oso na ou te alu ma au i le polokalame lenei. E tau mai ia te au, afai o lea e mafai e le loomatua o lea ua 80 ma ona tupu, lona uiga e tatau foi la ona mafai ona ta le piano. Ia ae soia ia, leaga e le i se ta piano analei foi e faaletonu le eletise. Faafetai tele. Ia, Faafetai i lau faasoa, faafetai i le tufa matagofie. Faafofoga Samoa ma le atunuu ma le lalolagi atoa ua oo i ai le tautua a le EFKS TV i lau faasoa. E leai se taui a le polokalame. Pau le mea o la matou tatalo i le Atua, faafualoa lou soifua. Tai. Faaopoopo nisi aso e fai ai oe ma molimau i nofo a alo, paia o aiga, ia aemaise foi o lou soifua auauna i le Atua ma Lona finagalo i so o se ala. O a foi mai ma faigata, ia na o le Atua na te alofa. Faafetai. O lau faasoa i lenei aso, faafetai tele lava. E itiiti ma faatauvaa se taimi lea ua tatou faasoa ai, ae ua mafatotoga le faafofogaaga a Samoa i le faalumaga lea ua e tufa, e le gata i lou soifua tuputupu ae, o luitau o lena vaitau o le lua soifuaga ma le toeaina e oo mai lenei vaitau, tele le tamaoaiga, faafetai tele lava mo le faasoa matagofie. E faafofoga ma maimoa foi le tatou atunuu ia i le faasoa a le tina, e pei foi ona faafofoga maimoa i ai le tatou atunuu, ia momoli ai le agaga faafetai tele ia i le tina nei mo le faasoa matagofie, ia aemaise foi o le tufa e pei ona maimoa ma faafofoga i ai le tatou atunuu. Mo le silafia o le suafa o le tina e pei ona faasoa ai le tatou polokalame i lenei aso, ia o le tina ia Faaloi Loia Faasala Lagaaia, ia o le tina lena lea ua faasoa mo le polokalame i lenei afiafi. A fua i ai Samoa ma lau faafofogaaga, 80 ma tupu tausaga, e le o ni tausaga itiiti. Ae atonu o le matua foi lea o lona soifua ma lana faasoa e mafatotoga i so o se tafa o le ola, ia ua tufa mai mo i tatou aemaise o le tupulaga talavou, ia ma le soifua o tinā o lea e tau tuputupu ae, lea ua faasoa ma tufa mai le tinā ia Faalo i Loia, ia aua foi le tatou polokalame. O le tatalo faamanuia tele le Atua i le tinā, faamanuia foi le nofo alo feagai ma le tausiga o le tinā ma le paia o aiga i so o se tafa. Faafetai i le polokalame, ia ma le lagolago mai a le TSA na mafai ona auina atu mo le maimoaga a le atunuu. Maua se isi faaopoopoga i lena vaiaso afai ua sala sa matou gagana, ia ma se mataaga ma si ou tinā nei, ia, alofa ma faamagalo se tautua ma se auaunaga ma se gagana ua sala. Ia manuteleina lenei afiafi ma faasausauga o le tatou atunuu. Tofa soifua.